Antes de ir para allá voy a cargar las dos armas de energía que tengo. Ahora le va a lanzar una PEM. Me cago en la puta. ¡Vete a la mierda! Hola. Resumen, gasta toda la munición posible. A poder ser solo de esto, creo. Y tienes dos cargas. En efecto. Voy a salir ya. La madre que me parió lo ha conseguido. Lo sabía. Coño, Max.
Uf, vaya. Es una agonía soñar así y despertar en la realidad. Pero a veces, la verdad, es bueno recordar por qué estás luchando. Es la hora. En las plantas inferiores de Calavera, los prisioneros están cerca de los laboratorios experimentales. Hay que sincronizarse a la perfección. Tenemos las claves de descifrado nuclear. Nos sumergimos. Salimos a la superficie cerca del complejo. Pulveriza con el cañón el maldito muro exterior. Entra en el complejo lo más rápido que pueda. Devolverán los disparos, así que debemos sumergirnos de nuevo antes de que destrocen el submarino. Luego nos retiramos a una distancia segura. Una vez dentro, baja a las plantas inferiores y libera a los prisioneros. Luego, con el helicóptero, cuando todos estén a salvo en el aire, cargamos las ojivas nucleares y lanzamos las bombas. Arrasamos el lugar. Sayonara, se acabó Calavera. Ten mucho cuidado. No la cague, magnífico cabronazo. ¡Besos! Vale. Oh, pues el arque está guapo. Sí, es un juego caro. Al menos ya sabemos cuál va a ser el boss final. Estoy en su casa, general. ¿Es este el día? Carga máxima, carga máxima. Ah,
Vale. O sea, a vosotros os sale contraproducente que se me acabe la munición. No. ¡Oh! Ping. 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 Vale. Vale. ¿Ves? ¡Una polla! Jeje.
Vale. Team Extinction. ¡Me cago en tu madre! ¡Joder! Voy a intentar pasar de la pelea. ¿Qué se supone que pasa cuando pulso el botón? Como que puedo pasar, pero no, ¿eh? La curiosidad mató al gato. Cago en vuestra puta madre.
Vamos. Vale. Vale. Mierda. ¡Me cago en tu madre! ¡Gilipollas! ¡Anormal! ¡Dios! Hola. Que no va a volver, así que voy a utilizarlo ya. Tío, no contaba yo, ¿eh?
Yo sí, se van acercando, yo no me... Yo no quería saber nada.